Ya, hāngkākhavaila maleithura. Kathāwui sikla, naongarāli khum ngasak kapaila maning, vaishilala khongnainaowuili pāpao phungvali. O atao! Atao! Atao, aja zat hāngkākhavai maleithuwa. Chieina naongarāli hāngmikhavai san kateokha manglala misālu. Shikha pamsālu, ina zangkhuimige yo. Thāda hi unghāngzaisālu yo. Ei, choda, ningshinaira kho. Hello? Hello? Na khisāda leikhala? Yaron, na class lei, army na sāsāke. Yaron, na class lei, army na sāsāke. Ina sākashap khi leikhala? Lockdown eina maram sāda kachot kachāngla thangthang mataisāhaira. Ikachuiva eina ishāvāla iwui vang eina chotlāk haira. Ikharing hina athumwui vang mataimida cross chiphanmihaira. Ikaho hi thida haina khamakhā haora. Iwui thiri mamashungra khaleimara. Na khi sākhala? Khisāda hithā ot sāsākhala? Na nakatui inili maleishimala? Mirin hi ringkashinao ithumwui sharukla kachungkha zangngai kaji na matheithula? Acho, nawui inili maleishithula? Kachot kachāng katongali mirin hina aman sakmeithuiya kaji na malaikahaila? Aja hina nawui kaphaning kakai zimiksho sāsālala, akhama zimiksho kathar kashok chitharan, ithumwui mirin ngasāhaipaiya. Ava, i yonhaira. Khiwui pheisā khala? Aja ngalāng kapheiwuine. Khiwui pheisā khala? Aja ngalāng kapheiwuine. Ava, ngasotnaobingva online class khuijaile, ishiva phone khamathā malei. Inao, inina ngalāng phei kakhui chi, na online class khuikhavai, ina second hand phone akha lomihaira ko hi. Ava,